Kedam tang chiti ni phaisir kebarni lakha incorrectly Deopani constituency angkang Deopani college pen arnam langpi KSS sahem kikim Japhanpura Karbing autonomous council hinpen longli kelangdam Bangso longle kelangdam mahut Karbing autonomous council EM Amar Singh Tiso ke Japonalong EM Surjorongphar EM Mukut Mahanta MSc Sharban Telenga pentanglong ingnam raikom saikhatum setami adimalong langcharidun Deopani College pen arnam lang PKSS sahem ke thir thip lapen alon pado jot pen donangji pu Karbing autonomous council a hin pen kamatha pona teng pen si along le kapati nija phansi adiman pale pen langchari damlo Deopani College aphan kado kawe chiri trokner kebra trok along le along forest along le ta kiludun dokok pusi birota along lo lasi kiludun ko anma Lasupen ke doan along le along abangke Karbing autonomous council a hinpen allotment pipon pelang setame pipon po apolsi cheklem bom tamilo pusi EM Surjorong phara hinpen pachini pom fan longli kelang alam the Deopani college pen longli allotment fan apply lo la so longli dim itel 86 biha longli pakrang lo so dim mamang kaj hake forest longli bucok pusi pu masih pini pu forest department pen DFO pen cenglo pu revenue EM dolo EM local MSc kadoi ben banglo lasi non pin alam long lo hala forest boundary bang keke kangkang masih hala jitu NC pulo bodi ni la solong lilong pen la forest mon sirab lo lasi don pini dana lang pen ke langsung si decision lo ba chingwai lo forest department tumbang hala forest ong liko andoma 86 biha long forest ong liko andoma la so demarcation tum ciklempo hala so 86 biha forest ong liko nang tanah bang ke la bangke college atau makan mana allotment pipi lang pusat mela so pune atau ciklem melu na problem lah masih hala so college along lia along sin tum dak anam lang PKSS ame phanta hada ngke hangdun la si pachiro rapet lalu la sin tum ma bangke anam lang PKSS ame la pen hala Deopani college so part ame ciri phoba ke ako isi park ason pinchone hada ke Samsung Sing statue la pen hala karbi jembeliat hon anpart ame hala piloma puji muniram lang ni lapen hala songbi alang tum si pu is Karbing part ke hula mangsok district ke hanghut ke claim ka cipadubun Samsung Sing pen claim lapera tum alang tumhan ka ciki moye phan asabu part ta semana ni pura song sing tum proposal do lalo lang chithing pen subhas terang Karbing live